Ntawm no es kuv ho yuav rov qab, kuv ho los muab ib nyuag zaj dab neeg los hais pub rau peb sawv daws tau mloog, peb cov me tej me tub me nyuam los yog tej nyab tej nus los yog tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg viv ncaus, nyab nus txhua txhua leej txhua tus uas ua peb cov Hmoob ces no puav leej yog niam yog txiv yog nyab yog nus, yog viv yog ncaus tag nrho lawm. Kuv los muab qhov dab neeg me no hais tso rau cua rau peb tau mloog kev lom zem. Peb cov laus los peb tseem no xav nrog nej cov hluas koom kev lom zem thiab kom peb cov laus thiaj tsis muaj kev nyuaj siab nawb. Dab neeg no ces yog thaum ub yus niam yus txiv hais hais rau yus ces zaj yus nco tau ces muab los piav li no rau peb sawv daws tau mloog nawb. Thaum ub os, ces no muaj ib nkawm niam txiv ces yug tau ib nus muag ces tus no niam thiab txiv txawm tuag tas lauj. Tuag lawm ces tshuav tus me nus thiab tshuav tus me muam ces txawm muab tus me muam hu ua Nkauj Nog no ces no muab hu ua Nkauj Nog no ces tus nus loj ces tus nus txawm mus yuav tau ib tug nyab los thiab. Ces peb me nus muag sawv daws nyob koom ua ib lub tsev lauj. Ces sawv daws nyob ces no muaj ib hnub ces tus nyab txawm hais rau tus muam hais tias, txawm hais rau Nkauj Nog hais tias, Nkauj Nog, hnub no peb yuav mus khaws txiv ntseej lawm, noj tshais tsuag tsuag peb yuav mus khaws txiv ntseej lawm puag pem roob. Mus yaum koj cov phooj ywg thiab peb yuav mus khaws txiv ntseej lawm puag pem roob os no ces noj tshais tas ces Nkauj Nog txawm mus hais Nkauj Nog cov viv ncaus thiab no Nkauj Nog tus nyab thiab lauj, tus tij nyab thiab ces sawv daws txawm mus txog puag pem roob ces mus khaws khaws txiv ntseej ces Nkauj Nog ces Nkauj Nog pheej khaws noj khaws coj ces Nkauj Nog pheej khaws tau ho muab ntim hauv hnab thiab khaws tau los muab noj lawm thiab lauj. Ces Nkauj Nog khaws tsis txawj puv Nkauj Nog lub hnab ces nim no ib chim ces Nkauj Nog cov viv ncaus thiab Nkauj Nog tus tij nyab txawm khaws tsuag tsuag puv hnab ces lawv txawm hais tias, Nkauj Nog, koj khaws tau lawm los tsis tau os? Khaws tau lawm ces peb mus lawm. Tav caij niam tais dab tuaj lawm, peb yuav mus tsev os. Nkauj Nog tias, Ub, tij nyab, kuv khaws tsis tau puv kuv lub hnab es, yog nej yuav mus no los nej ua ntej ib ntsis kuv mam los. Koj tsis mus ces peb mus lawm, niam tais dab tuaj lawm, koj tsis tau luag. Hais li ntawd rau Nkauj Nog ces Nkauj Nog hais tias, No nyaj yuav tsis ntshai thiab, nej mus ib ntsis kuv khaws puv kuv lub hnab es kuv mam li los tij nyab. Nkauj Nog txawm hais li ntawd ces, Nkauj Nog tus tij nyab thiab Nkauj Nog cov viv ncaus los tsev tas lauj. Ces yog li khaws ib ntsis koj mam lawv qab los no ces lawv los tsev tas ces, Cas Nkauj Nog khaws khaws ib me ntsis, ub, Nkauj Nog tsis nco qab saib os, niam tais dab nkawd tuaj lauj. Niam tais dab coj niam tais dab tus niag ntxhais ncaus tuaj thiab ces tuaj txog ces niam tais dab tias, Ob, no me ntxhais, no koj tuaj khaws txiv ntseej thiab los, txiv ntseej, txiv qhib thiab los? Nkauj Nog tias, Niam tais, kuv tuaj khaws txiv ntseej thiab. Es nej tuaj tsawg leej los yog koj ib leeg xwb? Peb tuaj kuv cov viv ncaus ob peb leeg thiab kuv tus tis nyab thiab os, tab sis lawv khaws tsuag puv lawv hnab ces lawv mus lawm es kuv tsis tau puv es kuv thiaj tsis tau mus. Yog li ntawd ces wb nrog koj khaws thiab, es khaws tsuag kom puv koj lub hnab es no koj mam mus. Nkauj Nog tias, Ua li mas. Niam tais dab thiab niam tais dab niag ntxhais nrog Nkauj Nog khaws khaws ces, ub, cas khaws khaws ib ntsis ces niam tais dab txawm hais tias, Nkauj Nog, koj khaws noj los khaws coj na? Nkauj Nog tias, Ub, niam tais, kuv khaws noj thiab khaws coj. Neb ne? Ub, wb khaws coj xwb os. Ub, khaws tsuag ib me ntsis ces niam tais dab txawm tias, Nkauj Nog lauj, mus tsev tsaus ntuj, koj nrog wb mus yuav. Nkauj Nog tias, Ub, kuv tsis kam os, kuv yuav mus tsev, kuv yuav mus tsev, kuv tsis nrog neb mus na. Ub, niam tais dab txawm tias, Yog koj tsis kam nrog wb mus ces koj nrog kuv tus me ntxhais ncaus neb sib nqes ko taw, yog tias koj nrog kuv tus me ntxhais vau rau tom wb txoj ncauj kev no ces koj nrog wb mus. Ho yog koj nqes es nim no kuv tus me ntxhais vau rau tom koj txoj ncauj kev no ces wb nrog koj mus. Ua li no. Nkauj Nog xav xav ces Nkauj Nog txawm tias, Ua li los ua li. Ub, txawm mus sib nqes ko taw ntawm txoj kev tshuam ces Nkauj Nog tib nqes na, no niam tais dab tus ntxhais ncaus txawm vau hlo nrog Nkauj Nog mus rau tom Nkauj Nog txoj ncauj kev ces Nkauj Nog txawm tias, Ne, yog ntawd ces no koj tus me ncau twb nrog kuv vau rau tom kuv txoj ncauj kev lawm ces nrog kuv mus lauj. Tais dab tias, Ub, tsis xam tsis xam, rov qab nqes dua. Yog nqes nim no zaum ob no yog tias vau mus rau tom koj txoj ncauj kev thiab no ces wb mam nrog koj mus no. Ces niam tais dab txawm pab niam tais dab niag ntxhais lauj. Ces ncau nkawd thiab Nkauj Nog nkawd sib nqes ces niam tais dab txawm cev loo niam tais dab sab niag ko taw mus tib nqes Nkauj Nog thiab ces Nkauj Nog nrog niam tais dab niag ntxhais vau hlo mus rau tom niam tais dab txoj ncauj kev lauj. Ces niam tais dab tias, Ne, seb zaum no koj twb vau rau tom wb txoj ncauj kev ces nrog wb mus lauj. Nkauj Nog tsis kam ces nkawd muab Nkauj Nog zij zij ces Nkauj Nog kam tsis yeej ces Nkauj Nog tias, Ub, mus tsam nim no kuv twb, tsam kuv tis nyab lawv tos tos kuv ces kuv tsis nrog neb mus, kuv yuav mus tsev. Tsis tau hos, wb twb nqes koj twb vau rau tom wb txoj ncauj kev ces koj nrog wb mus pw ib hmos, tag kis wb mam xa koj los mus tsev. Tais dab dag xwb ces niam tais dab txawm coj Nkauj Nog nrog niam tais dab nkawd ib niam tub, niam tais dab niag ncau, niag ntxhais hu ua Ncau na, niag ncau tes ces muab hu ua Ncau na. Ub, ob tug txawm coj Nkauj Nog mus mus txog pog tom poj dab lub tsev lauj. Txog tom poj dab lub tsev ces no txawm mus pw ces poj dab nkawd ua zaub ua mov rau Nkauj Nog noj ces tag kis poj dab txawm hais tias, Me Nkauj Nog, nim no koj nrog kuv tus me ncau nyob es kuv mus txiav taws ib chim kuv los no. Tais dab txawm txiav taws ces mus dam tau ib co ntseb ntsaug los coj los chob chob ces Nkauj Nog hais tias, Niam tais, niam tais, es koj pheej chob cov niag kov ua dab tsi os? Twb yog kuv coj tau, wb coj tau koj los nrog kuv tus me ntxhais lawm thiab. Kuv hlub hlub neb ces kuv mus dam cov no los chob rau neb ua si, coj ua si xwb os. Hais li ntawd kom Nkauj Nog txhob paub ces txawm chob chob ib hnub ntseb ntsaug rau ces nim no chob tau ntseb ntsaug lauj. Tag kis ces tias, Me Nkauj Nog, ib chim tsaus ntuj es ib chim tso kuv mam li muab neb ob kag hlaws los rau neb coj no. Thiaj li, nim no txawm hais tias, Peb mus txiav taws los tso kuv mam li muab ua ob kag ntseb ntsaug ob kag hlaws los rau neb coj no ces niam tais dab txawm coj niam tais dab niag ntxhais ncaus thiab Nkauj Nog nkawd mus txiav taws. Cas Nkauj Nog sau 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 taws, cas Nkauj Nog txawm mus pom no Yawm Saub ces ntshe yog Nkauj Nog niam thiab Nkauj Nog txiv los qhia Nkauj Nog, txawm hais tias, Me ntxhais, no ib tsam ces niam tais dab yuav muab koj los kib hauv lub yias noj na, es niam tais dab chob cov ntseb ntsaug rau koj coj ces niam tais dab no muab kab hlaws rau niam tais dab tus me ntxhais coj es kuv los qhia koj lauj. Ib chim ces tsaus ntuj os, nws cuam taws liab ploog rau lub yias rauv taws rau qhov txos ces koj, nws tus me ntxhais tsaug zog, nws muab nws tus me ntxhais pw tim phab ntsa na, nws yuav kom koj pw tuaj ntawm rooj txag ces ib chim koj mus xyuas, yog nws tus me ntxhais tsaug tsaug zog noj hmo tas koj mus xyuas nws tus me ntxhais tsaug zog lawm ces niam tais dab tias niam tais dab tsis tau tsaug zog, niam tais dab tseem yuav sawv maj sawv ntuag no ces koj ua ntej mus pw es kom koj pw ntawm rooj txag no, niam tais dab yuav hais li no rau koj os. Es koj mus ib chim tsaus ntuj ces ua li kuv hais na, koj muab koj kab ntseb ntsaug hle rau niam tais dab tus ntxhais coj, ces koj coj hle niam tais dab tus ntxhais no kab hlaws los rau koj coj ces koj mus hloov chaw lawm. Koj mus hloov ces koj tuaj tim, koj muab nws txav los rau koj qhov chaw ces koj mus tuaj, koj mus tuaj niam tais dab tus ntxhais qhov chaw os, tais dab thiaj muab tsis tau koj kib noj os. Nkauj Nog ntshai ntshai ces Nkauj Nog los txog tsev lauj. Los txog tsev ces niam tais dab txawm tias, Me Nkauj Nog, me ncau neb los es kuv yuav muab hlaws no neb coj. No Nkauj Nog thiab niam tais dab tus ntxhais txawm los ces niam tais dab txawm muab tus kab ntseb ntsaug rau Nkauj Nog coj, ces txawm muab tau kab hlaws rau uas no kab hlaws thiab kab ntseb ntsaug rau niam tais dab tus coj. Ces Nkauj Nog tias, Niam tais, cas koj chob wb coj na? Twb yog kuv hlub hlub neb kuv thiaj chob neb coj xwb os. Kav tsij coj thiaj li. Niam tais dab hais li lauj. Ces niam tais dab ua mov tsuag tsuag rau noj tas ces niam tais dab ntxuav lub niag yiav thawj tsheb du lug cia ces niam tais dab txawm tias, Me ncauj, me nkauj nog, neb kav tsij mus pw os, kuv tseem yuav, nim no sawv mam sawv ntuag, kuv tseem yuav hau qhauv pub npua ces neb kav tsij ua ntej mus pw, ib ntsis kuv mam li los pw os, txhob tos kuv na. Hais li ntawd ces niam tais dab tus ntxhais thiab nkauj nog tias, ob niag txawm mus pw hauv txaj lauj. Pw ces niam tais dab tus ntxhais, niag no ncauj xub tsaug zog, niag ncauj txawm tsaug tsaug zog lawm ces nog txawm hle hlo nog kaj ntseb ntsaug mus rau niam tais dab tus ntxhais coj ces hle kiag niam tais dab tus ntxhais kaj hlaws thiab kaj ntseb ntsaug los rau nkauj nog coj. Ces nkauj nog txawm muab niag niam tais dab tus ntxhais txav kiag los rau ntawm rooj txag ces nog txawm hla plaws mus pw sab tid lawm ces nog xauj twj ywm os, nog tsis tsaug zog ces niam tais dab los xauj, ua cas tsaug tsaug zog niam tais dab rov qab mus rauv taws lawm, rauv taws rau qhov txos, rauv taws cuam taws ntws ces nog xauj ntawm qhov nruab ntawm qhov tsev mus ces cas niam tais dab rauv taws yias liab ploog hauv niam tais dab ces tib tug kaus hniav liab ploog hos, tib tug niag zoo li cas lauj. Ces nkauj nog ntshai ntshai ces nkauj nog pw twj ywm cas ib pliag ces yias liab ploog ces niam tais dab los ntag. Niam tais dab los tsawv nkaus tau niam tais dab niag ntxhais ces coj mus pov rhees rau hauv yias ces niam tais dab xav tias ntshe yog nkauj nog no ces niam tais dab tsawv nkaus nqa hlo mus pov rhees rau niam tais dab lub niag yias tawj tseb ces niam tais dab muab lub niag yias vaj, ua lub niag vaj loog coj los khwb nkaus rau ces niam tais dab niag ntxhais, Niam yog kuv, niam yog kuv, niam yog kuv, niam yog kuv. Ua txias zaum zias seb, yog no niag nkauj nog no mas txias zaum zias tau ib pluag taum kib. Ua nkauj nog ntshai ntshai lauj. Ces niam tais dab muab kib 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 nkig nkig ces niam tais dab thau taws tas ces niam tais dab txawm los pw ntag lauj. Nkauj nog khooj twj ywm, nkauj nog tsis nti li lauj, tab sis yeej tsis tsaug zog ces qaib qua lawm ib tsig ces niam tais dab tias, Me ncauj, sawv los, nag hmo niam twb kib tau taum kib hauv yias lawm, kuv tus me ntxhais sawv los yuav noj taum kib os, es niam mus ev dej ib ntsis niam los na, niam twb kib tau taum kib lawm os. Nkauj nog txawm teb hais tias, Niam mob plab os. Ua cas es niam tsis tau taum kib noj, tsis mob niam tub plab, cas niam tau taum kib noj ho mob niam tub plab ne? Tsij sawv los na, kib tau taum kib lawm os, sawv los yuav noj es kuv mus ev dej kuv los ces wb yuav noj tshais os. Ua hais li, nkauj nog teb li ntawd ces niam tais dab nkaus hlo thoob ces niam tais dab dam tau niam tais dab niag ntxhais ib sab, dam tau sab niag tes ncau noj mus, noj mus ev dej ces tais dab lawm cua nkig nkhoos nkig nkhoos lawm lauj. Nkauj nog ntshai ntshai ces nkauj nog saib niam tais dab mus ploj ntais lawm lauj. Ces nkauj nog tawm plaws ces nkauj nog khiav rov qab lauj. Nkauj nog yeej los ces yeej muaj txoj kev yeej pom ces pom qab ces nkauj nog yeej khiav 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 mus ces pom kev txoog ces twb khiav mus tsis tau txog thiab lauj. cas niam tais dab noj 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 noj, niam tais dab, niag ntxhais sab niag tes mus txog nram kwj ha, saib cas yog niag ntxhais sab niag tes ncau ib tug ntiv tes lauj. Ces niam tais dab tias, Ua, cas niag nkauj nog tsov tom ntawd, niag nkauj nog ntawd ua cas tseem yuav ua tau kuv, yuav muab tau kuv tus me ncau kib noj lawm thiab, zaum no mas kuv mus txog mas nws yuav pom xwb lauj, muab nws ua kiag kua txob xwb ntag. Tais dab muab niam tais dab lub niag thoob ua ntias rau puag nram hav dej ces niam tais dab khiav los, khiav los txog cas xauj zoj hauv txaj tsis pom, xauj zoj kaum vaj kaum tsev qab vaj tsib taug tsis pom. Ib, niag no ntawd ua twg lawm, kuv sim nrhiav ua pluag kua txob seb os. Ua cas es yuav muab, ua cas es nws tseem ua tau kuv tseem muab kuv tus me ncau kib noj lawm thiab. Zaum no kuv nrhiav tau nws mas nws yuav pom xwb lauj. Saib tsuag tsuag tsis pom ces taug kiag nees taws ces nkauj nog khiav mus tsev. Ces niam tais dab thiaj li caum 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 nkauj nog ib tag kis ces nkauj nog khiav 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 mus txog ntua ib yav cav. Ces yav cav loj tab sis hauv khoob plawv. Ces nkauj nog khiav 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 mus txog ces nkauj nog xauj zoj khiav tsis tau lauj. Niam tais dab txog lub roob, nkauj nog txog lub hav, niam tais dab txog lub hav, nkauj nog txog lub roob ces nkauj nog khiav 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 mus pom yav niag cav. Khiav tsis tau ces khiav nkaum yav niag cav, nkauj nog cia ua cua nab nkag rau yav niag cav khoob pw twb ywm ces niam tais dab khiav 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 tuaj txog. Niam tais dab khiav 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 dhau plaws lawm ib me ntsis tsis pom, taug nees taws mus tsis hnov ntxhiab lawm. Cab qab los, taug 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 nees taws los txog ntawm yav cav, ub, cas pom nees taws nkag rau yav cav lawm. Niam tais dab tuaj tod hnia hnia, tuaj tod khoov hnia hnia. Ub, nkauj nog nkaum hauv no sav. Nkauj nog, koj puas tawm los? Koj tsis tawm los ces kuv mus hu kuv dab xais thiab dab hmov nkawd tuaj ntag os. Nkauj nog tsis teb kiag ces, Nkauj nog, tawm los na has, tsis tawm los ces kuv mus hu kuv dab xais thiab kuv dab hmov nkawd tuaj ntag hos. Muab koj ua pluag kua txob xwb ntag. Nkauj nog tsis teb kiag ces niam tais dab hu hu nkauj nog tsis tawm ces niam tais dab, Tas tseeb kuv sim mus hu kuv dab laug xais thiab dab laug hmov nkawd tuaj seb no ces niam tais dab khiav mus lauj, mus hu tsov thiab mus hu dais lauj. Ces nkauj nog tawm plaws ces nkauj nog khiav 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 los tsev lauj. Ces nkauj nog twb khiav los txog tsev ces niam tais dab mus hu tau dais thiab hu tau tsov nkawd. Kuv pom ib pluag kua txob es neb nim no mus tso, neb mus tso es yog neb muab laib ces muab faib peb leeg noj qho xwb. Dag los tiag na? Tiag hos. Ces tsov tias, Yog li ntawd, yog wb mus muab tau, yog wb mus yog tsis pom ces wb muab koj ntag os. Ua li mas, kuv yeej pom yeej nyob hauv yav cav lwj lawm ntag, nkag rau yav qab cav lawm kuv thiaj los caum neb, kav tsij mus tam sim no ntag. Ces poj dab thiab tsov thiab dais sib tw dhia tuaj ces dais hnia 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 hnia, cas hnov tsw tsw ntxhiab hauv tab sis nkauj nog twb khiav nkauj nog lawm. Ces dais los npuaj ces ntoo ya ris nqug, npuaj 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 yav niag cav dua rhe ob sab ces ua cas tsis pom qhov twg. Ua koj dag wb xwb sav, zaum no mas wb muab koj ua kua txob ntag. Ces dais thiab tsov sib hu muab poj dab tom, tsov muab poj dab tom noj ces poj dab thiaj li, lawv thiaj mus caum tsis tau nkauj nog ces nkauj nog thiaj khiav los txog tsev lawm ces no zaj dab neeg poj dab pog ces los xaus li no xwb, sawv daws lam mloog na. Nim no mloog ua kev lom zem kom peb cov laus no txhob muaj kev nyuaj siab thiab mog. Ib tsoom me phooj ywg thiab viv ncaus sawv daws, kom sawv daws noj qab nyob zoo.